Хәсән агай, һеҙгә иң беренсе ҙур рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ, беҙҙең саҡырыуҙы ҡабул итеп килеүегеҙгә. Һеҙ ҡасан китап менән осраштығыҙ? Китап һеҙҙең ҡулығыҙҙа ҡасан беренсе тапҡыр булды? Китап тигәс, күп хәтирәләр бала саҡтан башлап иҫкә төшә. Мин, әлбиттә, иң беренсе уҡыған китабымды хәҙер инде иҫләмәйем. Мин йәшәй шуны аңланым. Донъяны мөхәббәт һәм хеҙмәт тота. Был, әлбиттә, яңы һүҙ түгел. Ләкин доғаны ҡабатлауҙан иман иҫкермәй тиҙәр бит. Мөхәббәт һәм хеҙмәт тота тиһәк тә, улар рухыбыҙ, аңыбыҙ, зауығыбыҙҙан тыш кешене кеше итеп күтәреп бөтмәҫ ине моғайын. Ә был рухи юғарылыҡты, әлбиттә, китаптан, китаптар донъяһынан, китапхананан тыш күҙ алдына килтереү мөмкин түгел. Хәсән Мөдәррис-улы Назаров, шағир, журналист, тәржемәсе, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, Яҙыусылар союзы ағзаһы. Ғөмүмән, кешелектең аңы, мәҙәнилеге, тәрбиәһе, зауығы һүҙҙән, яҙманан, китаптан башланған. Тарихта, философияла, әҙәбиәттә, сәнғәттә китаптан тыуған тип әйтһәк тә, бер ҙә яҙыҡ булмаҫ. Мин бала саҡта уҡыған китаптарымды хәҙер иҫләһәм, улар байтаҡ булып китер ине. Иң башлап хәтергә килгәндәрен генә әйтеп үтәм. Ул саҡта башҡорт әҙәбиәте балалар өсөн әҙәбиәт әллә ни бай түгел ине әле. Был Бөйөк Ватан һуғышынан һуңғы йылдар бит инде, 50-нсе йылдар. Ул саҡтарҙа урыҫ әҙәбиәтенән, совет әҙәбиәтенән тәржемәләр, башҡортсаға тәржемәләр күп кенә баҫыла торғайны. Мин уларҙан айырыуса хәтеремдә ҡалған Максим Горькийҙың бала саҡ ялсылыҡта минең университеттарым тигән автобиографик повестары. Уларҙы мин эсемдән үкһей уҡыным тиһәм дә дөрөҫ булыр. Тағы килеп, мин айырыуса хәтеремдә ҡалғандарҙан әйтәм, ул Александр Фадеевтың «Йәш гвардия» тигән романы. Ул саҡтарҙа Совет осоронда идеалдар бар ине, идеялар барыһы ла бер маҡсатҡа хеҙмәт итә ине, илдә яҡшы тормош, яңы тормош төҙөүгә һәм ил һөйәрлек айырыуса көслө ине, патриотлыҡ тойғоһо. Бына ошо тойғолар «Йәш гвардия» романы аша күкрәгемдә айырыуса тамырланды тиһәм, һис тә хаталанмам. Ошо иҫтәлектәрҙән сығып, мин «Йәш гвардия» тигән шиғырҙа яҙғайным. Олоғай ғасыраҡ инде. Шул шиғырҙы тулыһынса ла уҡып үтһәм, китапҡа бәйле фекерҙәремә ялғаныр тип уйлайым. «Йәш гвардия». Үҫмер саҡта һине нисә тапҡыр икән уҡыным. Мәктәптәрҙә хәҙер дәреслектән юйҙы һине йылдар тулҡыны. Ни хәтле лә китап үтте күҙҙән, килеп илдән, килеп донъянан, уларға мин сундым,
алгандай көч ердән, икмәк, һау һәм һаванан. Кәштәләге бынау классиктар, вакыт хөкеменән өстәлер, өстәлендә әммә яшь гвардия, тәүге укау һаман истәлер. Төн юрай төн, баҫҡап филтә яна, әсәй йоҡлай, ураҡ сәрәндә. Һуғыш бөттө, афат үтте типме, тик өй сиңерткәһе сөрөлдәй. Ә мин тотош китап тылсымында. Илгә һөйөү, нәфрәт дошманға, кескә йөрәк тоя, атай да бит ҡорбан булған ватан ҡушҡанға. Шул ватанда үҙе бер шәм ине. Ошо китап, ошо имтихан бүлгеләнде бөйөк шул берҙәмлек. Үҙем ҡол мен бөгөн, үҙем хан. Әллә ниндәй мәжбүрлектәр хәҙер егеттәрҙә хеҙмәт, ҡоралда, яңы бағау саңа Рәсәйҙәге мөлкәтлеләр тотҡан оранда. Был мөхиттә ҡайҙан фиҙаҡәрлек, рух осошон нимә ҡурсыһын, тыуырмы ул тағы йәш гвардия, Фадеевтай йәшлек йырсыһы. Йәш гвардия, үҫмер саҡтарында нисә тапҡыр һине уҡыным, күҙгә йәш төйөлтөп, хис тойғолар күкрәгемә һыймай һулҡыны. Шул хистәрем таланғандай илдә, хайран хәҙер был хәл торошҡа. Ҡайтһын ине тағы йәш гвардия, ҡайтһын ине ҡабат тормошҡа. Мин ошо шиғыр аша китапҡа булған мөхәббәтемде лә, китапҡа ҡарата булған бөгөнгө ҡайһы бер ҡатламдың вайымһыҙлығы ла әрнетеүен еткерергә тырыштым. Үкенескә күрә, йәш гвардия кеүек романды, әйтәйек, Островскийҙың «Ҡорос нисек сыныҡты» тигән романын, Фурмановтың «Чапаев» тигән романын хәҙер йәштәр уҡыйҙыр бәлки, мин белеп бөтмәйем, әммә улар дәреслектәрҙән ҡыҙғанысҡа ҡаршы алып ташланды. Ә бит шундай китаптар тәрбиәләне беҙҙең рухыбыҙҙы. Бая мин башта әйтеп үткәйнем инде, донъяны хеҙмәт һәм мөхәббәт тота тип. Ләкин рухи ныҡлыҡ булмаһа, хеҙмәткә лә дәрт уянмайҙыр бит. Шулай уҡ мөхәббәткә лә күңелдең сафлығы, тәрәнлеге, уйҙарҙың гүзәллеге лә кәрәк бит. Бына быларҙы әлбиттә бары әҙәбиәттән, шиғриәттән, классик әҫәрҙәрҙән алырға, рухыңды юғарылыҡҡа әйҙәргә мөмкин. Мин уҡылған китаптар араһынан үҙемдең ошо рухи кимәлемде күтәрергә ярҙам иткән донъянан әйтеп китеринем, бигерәк тә бөгөнгө көндә инде һығымта яһап тигәндәй, Шәйхзада Бабиштың, Зәйнәп Бейишеваның, Мостай Кәримдең, Һәҙиә Дәүләтшинаның, Сәсән шағирыбыҙ Аҡмулланың һәм бик тә ҙур ысын-ысындан шағирҙарыбыҙ Назар Нәжми, Рәми Ғарипов, бына уларҙың йоғонтоһо минең күңелемә лә, ижадыма ла тәьҫир итмәй ҡалманы. Мин шулай уҡ үҙем аралашып йәшәгән әҫәрҙәре, мин редакцияларҙа эшләгәндә минең ҡулдан да үткән башҡа байтаҡ яҙыусыларҙы ла әйтеп үтә алыр инем. Мәҫәлән,
fikirdaşlarım, yoldaşlarım, моңдаşlarım, Рәшит Сұлтанғараев айырылса хәтеремдә һаклана, Шакир Янбаев агай хәтеремдә минең һәр вакытта. Улар инде хикәя осталары. Улар кебек осталар бүген бармы икән, үзеп әйтүе кыен. Мин бүгенге шигъриятыбыз хакында ла әйтеп үтә алар идем әлбәттә, ләкин берен әйтһәң, бере торып калыр, каләмдәшләремдә берендә рәнҗеткә килмәй, чөнки һанай башлаһаң ул күпкә китер ине. Шуны гына үзеп әйтә алам, башкорт шигърияте, башкорт прозаһы, гомумән башкорт әдәбияты, дөнья әдәбияты кимәлендә ул. Уның ошо югарлыктан әле төшкәне юк. Был кимәлдә әлбәттә Мостай Кәримдәр, Назар Нәҗмидәр, Зәйнәп Биишевалар, Рәми Гариповтар яулана. Ләкин бүгенге көндә лә безнең әйтәйек шигъриятыбыз әйткәнемсә дөнья шигърияты кимәлендә ул. Бары тик уны французчага, инглизчәгә, башка телләргә тәрҗемә итергә генә кирәк. Тәрҗемәселәр юк. Шуны бигрәк үкенечле. Бұл китаптарның әдәбият дөньясының тәэсире турасында озак һөйләп булыр ине әлбәттә. Мин үзебезнең Йәнсура районындагы Таулыкай авылында туып үскәнмен. Шул авылдан бәләкәй генә мәктәп китапханаһы әле лә хәтеремдә. Артабан 7нче класска тиклем Кужанак урта мәктәбендә укыдым. Ундагы китапханалар, авыл китапханаһындагы барлык китаптарны мин укып сыктым. Дөресен әйткәндә, анык фәндәр, тәвәл фәндәр, уларны мин әллә ни яулай алмадым. Әйтәйек, алгебраны, математиканы, химияны, физиканы дәрес вакытында ла партаһны яшереп, әдәби әсәрләрне укып утыра торгайдым. Банасын миңа эләктеләр инде кай вакыттарда төндәрендә лампаны хукыршанды яндырып укып утырулар, баласактың, етем баласактың, үкез баласактың иң матур хатирәләре булып күңелдә хаклана. Тагыла мин әйтеп китеринем, китаптар дөньяһынан, әдиптәр мөхитеннән айрылса күңелдә калганы ул әлбәттә Тукай шигърияте. Тукай сазы менән Бабиш руха курсаланы үкһез йөрәкте, күңелемә туфан килеп керде, бирде тиеп дөнья кәрәкте. Рәми агай, үлеп һагынам мин, бергә үткән 10 елда йөрәгемдән йөрәгемә минең изге аманаттар уелды. Әйтәм, харап түгел, ярап түгел, киткән өсөн түгел, охтарып, күз яшьләрен кабер ташыгызның, юһым саңын бөек заттарын. Безнең әдәбиятыбыз, китап дөньяһы бер-ике шагыйрьдән гына тормай, ләкин алтын баганалар дип һаналган остазларны әйтмәй китү барыбер мөмкин түгел. Бұл алтын баганалар, менә мин башта әйтеп үткән исемнәрдән тора инде. Уларга карата мин ошлай дип язганмын да. Алтын баганалар, алтын инде, нигезе булһын ныклы, нигезе мәдхиямдың шуға кайтып кала, төп асылы, тозлы, нигезе, ер, тел, иман. Ошо төп нигездә безнең алтын баганалар шуға физалыкта икән затын, риза булыр акмуллалар,
Риза булар Акмуллалар, риза булар Рәми Гариповтар, риза булар Зәйнәп Биишевалар, Мостай Кәримдәр. Бына ошо ризалыкты без китаптар дөньяһы аша һәм китапханалар аша гына ала алабыз. Мәдәнилекте, рухи югарылыкты, аңды, зауыкты бары тик китаптар, китапханалар бүгенге көндә лә тап улар бирә. Әдәбият та, сәнгать та, мәдәният та асылда китаптан тыуган, китаптан яралган. Бұл киләсәктә лә шулай дәвам итәсәк. Берниндәй интернетта, берниндәй заманса үзгәрештәр, яңалыктар да китап кадерен, китап баһасын үзгәртә һәм бәфәртә алмаясак. Кояш мәңгелек, китап кадере шулай ук, минең уемса. Шундай матур, йөкмәткеле фикердәрегезгә, мәгънәле һүзләрегезгә, кәңәшләрегезгә, теләктәрегезгә зур рәхмәт, Хәсән агай. Бына йотлыгып тыңлап ултырдым һезнең алтын дарға бәрабәр һүзләрегезгә. Китап, китапхана, китапханасылар хакында зур рәхмәт һезгә. Менә әйтеп үтергән утканмын, Айгөл. Ошо республика китапханаларында бик матур очрашулар бит инде. Безнең кайда ниндәй генә yerdə үткәрелгән очрашуларга караганда ла байрак, йөкмәткелерәк, менә шундай. Яра бары да әйтеп бетеп булмай инде. Тагы ла әйтербез әле. Алла бирһә. Алла бирһә. Бүген сәламәт булайбыз. Саздар араһыннан мин әлбиттә үзенең таш сәскә йөрүдән һаван турга йырлары китаптары белән күңелемдә яулаган Рәми Гариповтың ярдәмен 10 ел буена көндә тиерлек уның белән аралашудан алган тәэсираттарым хакында аерылса әйтеп үтмәһәм язык булыр иде. Мин әлбиттә әдәбият дөньяһын, бигрәк тә Рәми Гарипов белән аралашуларны, уның шигъриятының тәэсирен үзе бер университет дип атап үтеринем. Башкорт дәүләт университетында башка вузларда ала алмаган зауыкты, аңды, мәдәнилекте, рухи югарылыкты мин Рәми Гарипов мөхитенән, уның күңел дөньяһынан, уның шигъриятенән алдым дип авыз тултырып әйтә алам. Безнең буын гомумән Рәми Гарипов мәктәбендә тәрбияләнде, илһөярлек, телһөярлек белән һугарылды. Бүгенге башкорт шигъриятының кимәлен тап бына ошо йогынты әле лә югары кимәлдә хаклай килә. Бездән һуң да ул дәвам итсен дигән теләктәмен инде.